Ass-agi ad nwali amek ara npersonnaliser la chaîne YouTube-nneɣ asmi ad tt-id-nkriyi la première fois. Abonné, txedmeḍ la vidéo en favori pour plus d'astuces. Abrid iɛeddan nwala amek ara d-nkriyi la chaîne YouTube-nneɣ s Gmail. Donc la première fois, la chaîne YouTube-inek, uqbel ad tpersonnaliziḍ, akkagi ara d-teffeɣ. Bac ad npersonnaliser la chaîne-a, ad nruḥ juste ar dagi, personnaliser la chaîne. Disposition, ur netttuc ara, ad nruḥ en branding. Ad nkliki fell-as. Nesɛa tlata imukan-agi. Dagi ad nxemmem la photo de profil-nneɣ. Dagi ad nxemmem la photo de couverture i la chaîne YouTube-nneɣ. Dagi ad nxemmem la photo i le bouton s'abonner. Sekneɣ-awen-d yakan abrid iɛeddan amek ad tkriyem la photo de profil. Sekneɣ-awen-d daɣen amek ara d-tkriyem les bannières. Akka am tagi. Donc c'est simple, ad nruḥ ar dagi bac ad nawi la photo de profil, importer. Ad nawi akka. Ok. Ad nṣub d akessar. Ad nimporti la bannière-nni-nneɣ. Ad s-nkliki. Ad s-nexdem ok. Lbuṭu-agi daɣen ad nkliki fell-as, ad nruḥ d akessar, ad nkliki fell-as, ad s-nexdem ok. Une fois dayen nimporti-d akk les photos-nneɣ, ad nruḥ ar dagi ad s-nexdem publier. Après ad nruḥ la photo de profil, ad nkliki fell-as, afficher votre chaîne. Ad teffeɣ la chaîne-nneɣ akkagi. Voilà, photo de profil, s la bannière. La prochaine vidéo, inchallah, ad nwali d acu daɣen les réglages i ilaqen ad txedmeḍ deg la chaîne YouTube-inek avant ad tkumaṣiḍ la publication les vidéos. J'espère ad tesfaydim deg la vidéo-agi. Ɛasset la vidéo d-iteddun, ar tufat.